Ase nagokinire korwa kwarenge omoke gwagesinyorire, nkobwatete koboko iga. Bono igo gwaikire kwarora nkwamenya, rigereria ebinto obegete, rigereria ebinto obegete. Bono onye chianga inkogorwa na tata naki gwateba? Nabo okogorerwa chichwaregete iga? Ee bono, nkere eye ndichito, nkwana komanya. Nagokinirie gwaikire iga kwarorire amagocha. Gaki. Nomaete ng'a ninkobwate, nkobande bakoku. Gaki tiga kong'usa igo, tiga kong'usa igo. Mama motige gaki, motige aye. Nomaete ng'a ninkobwate ningoite. Tiga kong'usa igo. Nomaete ng'a ninkobwate. Nomaete ng'a nakosia ase atambe sana. Nomaete aye. Gaki tiga. Tata nere ondusirie ase amatari aye. Mbwate komwana tiga moroki ng'a namokinire korwa arenge omoke mpaka namoikirie bono iga. Naki ngokora tata? Naki ngokora? Inki bono okoirananera nkogotebia gaki okire mama? Naki Bono ngokora? bakanchete konduta nse. Omwana otari omosinini nakini mpaka bono iga. Nabakini moroche. Agotebia naki ngokwanerwa araire enkoro nse lakini rende gaki motige gaki. Nabakini moroche. Ee toroche. Oyo omanyete nomwana taramanya kende. Tiga tata omino Naende atema. buna akinire iga, bono aroche ense ere iga digital nere atete komanya gochiororo. Kwanere kwanere egesagane eki kiamino agetebi ng'aki namokini korwa inse mpaka are omwana mpaka aramoikire bono iga. Bono boria amang'ana aya agagocha ansinya, ansinya boria ansinya mpaka mpaka ntamigwe ng'a bono, nkai ense eye erigerereti gaki abana abana ng'aki abana bagotosarekera iga. Bono inche egento ekende ndatebe neke omwana one, bono ase eng'encho aya bono atiekire koba, inche bono omwana oyo oyo bono oyo oyo omino oyo omogotu. Ase engencho ere arorekane ng'a nabwate eraini boronge, inche ndoche mono nere ndasire ase ebinto ebinge. Lakini omwana oyo onde oyo, bono timanyeti ng'a igo ngocha korigia abairi bane baria aba abasubati baria abaya iga, erinde bache bamo erinde bateme baramobeke baramoikaransie baragamba nere. Korende ayio ataraba, buna nyoko nere, nere ninche emotebi ng'a nere bono osinyirwe egasi yaye bono ya okorenda omwana oyo bono ng'aki abaiseke aba bono bakona gonsinya ekabira eye iga. Inche bono tiga ndarasoa nyigwete narosire ase ase narure, ndarasoa ntimoke, nkai bono mogotu one oria? Mogotu nare nyomba iga. Mogotu! Mogotu! Kende kiarosigwe agochiningia, naki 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 nomire. Bono tiga ndakoborie, korwa iga aria onyore ngosoma are, obeke eriogi riria buna otagete, okwo bono okomokugia Sahi gwakora saa ekio. ngapi omoiseke omuya nangwe iga aboka asibi nonye ebinto Kwamoeresa egento buna obotuko obogima online arenge. Saa ya ekemambia abogete, inki rende atabokera nonya saa tisa echi bono achake Korwa nabogete twaroranire naye. Saa ngapi kwaboka? Aratiga, karansa ango nonya ogoikaransa, erinde Nete ebinto mbire gose konya gogokwanerwa gotenene biagenda gochia amagoro inse, togoikaransa rende gose mbitene. Nokoboka ng'a Naende manya ebirogo bichire gochiana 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 lakini igaa nokonya komomigereria. bare tasomete ma online are. Gokonyara tena nogosoma. Manya inwe mogopie buna abana, ebinto mogokora na ebi'obwana kabisa. Aye tata, mogaka, omanyete enchera teiyo, buna riria aragosike, onye gokomotiritia enchera eywo, buna riria obwenerete komoa edirection, omotebie naki buna areria chinsa echi, kora iga na iga na iga na iga na iga. Buna areria chinsa echi ogosoma, onye kwarorire na echimbe, kwamotebia naki buna areria torakora one, two, three. Omanye gochaka gosoma, nkware korakore eke na eke, omanye gosoma. Bono oche korwa aria obeke eriogi etibi, nere ngosoma are, oroche igo bono ogokonyana nkoro. Mete eria ekemambia nacha koyia ebituma, namonyora, namotebia rora nonya enyomba eywo, banga, esimi eye, nyeng'use orore ng'a riaye gose ngosoma are, eeh. Yaya, karategerera kwanza. Oyo obwenerete komohandle buna omonto ore nse yao. Igo bono gento ke edirection eria okomoa natakeire kobwatia. Nkobwati omanyete edirection nkobwatia ere ng'aki kwayerwa. Togocha korwa aria igo ochake koruta amang'ana chwa chwa, omanye koooo go expect omonto ayabwatie, takobwatia mang'ana aywo. Goika ote obange omonto na omopangirio, omotebie naki chinsa echi, kwabwenerete okore eke na eke na eke na eke na eke na eke. Kwanya korora tokoiranera ne nki naye naye kera rituko. Nobwate ekebande? Tabwati ekebande? Maswali ayio kobori atakeiri. Tabwati ekebande? Nagotebi naki? Omwana okoa direction eh, tata namweberereti. Omerire amaguncha. Aratiga Gwasoire ngotebie. omotindo o tata. Arategerera nkoerese. Kang'ocha ontebie. Omanyete, omonto natware ekebande kware ense yao, egokomoeresa. Bono ndagokwanera egento nkoerese naki tokore iga na iga, nagotebia twanekere ebituma, ng'aki gwakora gwacha kwanekera ebituma. Okay, obangire enyomba namatebi. Ng'aki nchera ki kwamo approach kwamoeresa? Omanyete aye egento ore, neri okoruta amang'ana echwachwa. Buna bono gwasoka korwa abwo, kwabeka etibi, otaramokwanera kende omobori nonya naki egento nagotebia okore, ngwakora. Obangire enyomba namatebi. Bono okombori. Kwaigure? Etari eye nenchera endonge, ebeke ecompose buya, manya enchera ogo approach oyo, oyo nomwana asore. Anyway mang'ana aya mobwate amange takoera, egento ogokora, tema kwebeka buya ase omwana oyo omoke, omoe edirection endonge. Ngosoka narenge, tiga ndarora omonto nare nkorora. Egento nda expect korwa ase more, ne cooperation eywo mo- mo mocooperate buya ebinto bibe buya. Alafu ebituma ebi twanekera isiko aa, tomotigera, onye inche nkoirana nyore mwanorete ebisinini ebinde ebirabete isiko aria obonyansi igoro. Ooo coordinate nere buya, mobeke ebituma ebio ase bibwenerete kobera, alafu ebinto binde mokore buna abanto abanene, monya korwana buna abana. Ng'ai ogochi kwana? Omonto nare nkorora, twaigwananire? Onareria kera egento mbuya kere, naye orore enchera obwa gokwanera mogaka, mogaka na omonene gokobua, naye mogaka oyo na omwana, moire ng'ora, nario ebinto birabe buya. Inche moire ng'ora ono, abakama mondeterere inwe. Yaya yaya kora buna nagotebia kwanza. Okora bwango ebinto ebio, gocha ogombwatisie egasi iga, gose naende ng'irane bosa. Bwaikire? Chinsa ngogotebia ndaye marogoba iga. Ngogotebia inde gochia marogoba iga ekero nakorire egasi. Ee bono iga egasi nere ngokora. Gochia saa Nki eke tisa iga. ntake esimi eye igaa? Omosacha ki oyo gwake alo! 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 Omosacha ki oyo gwake esimi gota alo! Ing'o? Ing'o oyo? Aye, oyo ng'o okogwakera esimi? Aye mama gose oyo nomosani Gwauta one. nagotebete oute riko iga chinsa echi nire iga. Naki mwanchandire naki naki bono ngokora naki naki ongoita mono gose naki ngokora Mama monyene gose stress. nautire gaki. Yaani abasacha na abake bakogoakera esimi iga iga. Yaani gocha koigwa riogi ria omosacha mama oyo nomosacha. Yaani omosacha oyo goaka esimi iga iga nanche na omonto bwa ekanisa mama kanisa, ing'aki bono mwanchandire inche kotorosia korwa korwa mwaro mwarobeka iga ng'aki bono nkomenya. Gaki gose nabugete ng'a nyabeta naye nabwate nasemerete. Mama kera omonto ake esimi tamineti Gase kende. naye kware koba egesambo gochia ase bitutu. Yaani ekero oroche ogochaka goakerwa chisimi iga iga, noroche buna netingire netingire ng'a irwanete ng'aki, noroche nonya na enyomba yaito buna eruete ng'ai ng'aki, ntagete ochenchie omochie oyo buna omoiseke omonene, yaani obwate amachiko aria abana abaiseke bakobwata, otachensokire kiri kiri bitutu arwe magega akore nere mo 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 mochenchie igaa. Buna moroche bono nakaba iga eh, buna moroche nakaba iga. Omochie oyo bono buna morooche ore iga, ng'o ogocha konyochenchera are ekero gwansire goakerwa chisimi na abasacha gocha iga iga naende igo otagete gwatera enyongo gesieri? Mama gose ninche nchenchie omochie. Nyabete.